Chini rang tei chana nwngnani rok kisa kwrwi kha, chwng tabuk business ma khaisinai. Boss, chwng business khaikha, o sekla mano chwngno kasu. Abo bwtwi brown sugar abo bwtwi ganja. Nok jibon ni nukya khuda. Nukya kho boss. Norok bo jaga o gunda gang o habwi tongsa. Barik, ang lagi. Bwtwi kheno tam nai nang tong. Ganja hino, heroin. Oh. Naidi motom sui naidi bwswk motom. Bai khe motom jijing tong sa. Mo bai no borok rok ba. Ebono phan gwnang ta. Oh. Tei kaisa naidi. Brown sugar mo jotoni dam ni. Oh. Wah, bai khe marang tongo boss. Mo chwng nang khe phan khana boss. Nini mo body tam tong ba? Chini hai ngana aphro. Hey, nok ta khe tong ro. Nong yang na tamo? Borok no abo swi swng tong phaikha ro. Mangso bahai da manjak. Sabo abo sida sini. Sini o boss. Sabo. Sempla. Boss, mono chini kwtal kebengnai. Mo da? Bwswk chikon sa da? Morno da kiri tong norok. Hane ten ten, hogwi ridi. Tabuk no. Borok hai damra bai ano hogwi mangla. Hwnkhe nono puntan mani da bai da, hokna nangno sa. Hala, bono tabuk no bua sotisa swkrai yapha yaphar de. Tongla, bono puntan mani da nang ba, hok hokmani se khlabai tamo le. Drugs sujak liya bwle, kok khaikya. Nogo thang hwnkhe kaka bai sinjagano, mai chai tong phuru dagi di hojaka, nokla bai sima thujina.